Sampai jongah, abanalah katu jongah tadi mas supaya data nak balantai papan taruh nak badindian cermin. Tak kahe jongah tadi dulu kata jongah pakai jongah hello je parundian. Menunggu ambo kat sebentar. Kan itu jongah. Baru puan ambo jongah. Kalau menurut pesanan biasa tu jongah. Lama makan di basamu lama katu di bayu. Yang cak di payuan biarlah menunggu ambo sebentar. Sekian mana. Bang Pet, kini itu abang sungguh pun abang surang nanam boy bau sipatnya segala dan sanak dan ada di grup ko. Baru puan dak Bang Pet. Iyo bana bak suwo bak katu Bang Pet. Guno kubi apa lantan jagi, guno saluang pauleh hangok, guno kawan penolong badan Bang Pet. Upo Bang Pet. Tantang katu kaman jauh rundiang kamamulangan. Dia ambo ka tarabi Bang Pet. Kawa apulo Bang Pet dah. Sekian mana. Sampai puai baru po de si puai tadi yo bana basuo bakato orang guno kuwi pelantan jari guno saluang pauleh ngok guno kawan penolong badan bau po de takalo dewa tadi ambo mendatang perundian kasipun bau po ditentang kato ka menjawab rundian kamulan tertumpah ke badan di si puai kayo batu kata si puai bau po de ambo puai tentang itu tindak kaba cari tanjuang nama balik do puai ataupun lurah na baliku asal kato kaba jauh asal gayung kaba sambui kadai mata rabi puai insyaallah barang tapek tarimu supo sekian benar yang puai Abanalah katu wampi tadi mah dari bapucuk baka cambah umpa mobi dari batu kuat kaba tambah jua seketik lai. Atu kuat tambah tak kalau rundiang kadi sabui itu ang kadi baco ateh banar dilahiye tabo antara ti dimujilih pi yang korenah lelo kokobeh ada yo cagoe. Abanalah arti rentah itu. Mah bayak budi kerana rokok indah basuh kerana siyah si tenah katu disambahkan. Jika disabui pihak tentang sambah, dihujamkan lutut nan dua, ditakwakan kepala nan satu, disusun jari nan 10, diangkat tangan dilewakan dengan sambah menyambah dinamakan. Baru puai abang, tantang antara ti je menjilih insyaallah li samo dipakai, tantang lelo je kokobeh lai samo dibawan, tantang sambah dipamulia dianjuang tinggi diambagadang. Bau puai kini, tantang tangan nambah susun jagi na bangke ko bang ikonan bang pinta dila dengan maaf dia dan dulu bayak bila masuk sama di pakaian kandak boleh pinta balaku kan ni betul bang baru puan ambo bang ia bana basuo bak katurang bang kok mamancong dak sekali putih mangawin dak sekali habis mamangku dak sekali kame dek karano ambo 22 30 bang tentu berjalan hendak bayo bak katu hendak bermalah sementara ambo bayo istirahat datang ke bang menunggu bang sebentar sekian mana. sampai puai jika satantang perundian si puai tadi ialah susunan adai jo limbago kalau adai ada batangkai pusako ada batampuk ke undang ada talinya mengambil undang di sukato mengambil kato jo pakai itulah banana ka diturui banyak lagi ni latarabi niat dari si puai tumbuh pangana dalam hati hendak membawa kato jo bayo untuk mencari banana sabuah dia dai itu basuah kandak undang nambah amalkan mujua batimpo jo na elok tuah lalake di dalam mulia usaha ragu tentang itu ambo menunggu baritonyo sekian pembari dari ambo puai Memakaikan ambo bang Pet. insyaallah puai Jongah, kini betul mah jongah. Sungguh pun jongah surang nan ambo imbau sipatnya sagalo kitus nan ada di grup ko. Baru puan ambo jongah. Urek si tawa di tepi ia urek menjulai ke tepian di sabuk jua nan bawa baki abang mulai bakal sudahan. Adapun tempo dewai tadi, ambo ka datang rundiang dari Bapet. Ana jadi buah banar inyong. Mah dari bapucuk bakal cambah umpa mobi dari batu kuat ka tambah jua seketek lai. Atu kuat tambah tak kalau rundiang kali sabui etong kali baco ateh bandar dilahiye tabo antara ti je mujilih piye korenah lelo kokobeh ada jo cagoe abanalah arti rentah itu mah bayak budi karena rokok indah baso karena siyah si tinah katu disambahkan ba upwe jiko disabui pihak datang sambah dihujamkan lutut nan dua ditakwakan kepala nan satu disusun jari nan 10 diangkat tangan dilewakan dengan sambah menyambah dinamakan baru puet inyo jongah tantang antara ti je mujilih insyaallah li samo dipakai tantang lelo yuko kokobeh lai samo dibawan tentang sambah dipamulia dianjuang tinggi diambagadang didukuang bagai mangkuto dijujuang bagai Quran bau po kini tentang jagi nambah susun tangan bangke ko jongah ikonenyo pinta dila dengan maaf dia dan dulu bayak bila masuk samo di pakaian kandak boleh pinta balaku ba itu ketuinyo jongah baru po dambo sakadar katu nan baru bajao rundiang nan lomba pulangan
Anyo na lay istirahat nambo pinta. Baru po pihak tentang istirahat kok magabui tentang kacaba kok meminta tentang kabulia. Alah nyo lapan tentang itu. Baru po dambo dek karena ulama makan dek basa mo ulama kato de bayo. Iko na nambo payon ko kayo nga. Satu kato ka manjaw, dua rundia ka mamulangan. Menumpahan nambo kepada jonga. Nama dan dambo sipak semua dalam. Sekian mana jonga.